Zaj duab no tau kev pab los ntawm The Office of Environmental Assistance thiab ua los ntawm kev koom siab hauv xov tooj cua KTCI tshooj 17. Khib nyiab yog ib txuj kev cov nyom luj nyob rau teb chaws no. Txhua yam kws peb muab pov tseg, tsis has tej qub zaub qub mov, tej tag dlav yam, los tej ntaub tej ntawv, moog rua tej diaper kws qhwv me nyuam mog, puav leej nkag tag nrho rua peb lub thoob khib nyiab. Rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas xeev xwm 20 tawm xyoo dhau los nyob toj roob hauv pes thaum peb haiv neeg tseem nyob teb chaws Los Tsuas, lawv yuav tsis xav txog tias muaj khib nyiab li, vim yuav luag txhua yam yog txua los ntawm xyoob ntoo thiab tej taw tsiaj. Thaum siv tag muab pov tseg, nws kuj txawj lwj thiab ploj nrog av nrog cua mus. Tej yam uas pheej tsis txawj lwj tsuas yog plav foob pob thiab tej tais diav uas txua los ntawm tej dav hlau uas poob nyob rau peb tej khaub ha, thiab tej zaum yog tej khoom uas xa nram nroog los yog txawv teb chaws tuaj. Nyob rau teb chaws vam meej no, yeej tsis muaj leej twg kws yuav hla dlhau qhov tas tsis tsim khib nyiab. Ib hnub twg ib tug tib neeg nyob rau thaj aav no pov khib nyiab li 4 pound. Nws kuj tsis ntau npaum li cas, tab sis thaum sau txhua leej txhua tus cov khib nyiab coj lug ua ke lawm, nws kuj yuav puv laj aav teb chaws. Ntaub ntawv has tag nrho cov khoom peb muab pov tseg, 8 feem pua yog zaub mov, 10 feem pua yog leem fwj, 10 feem pua ntxiv yog koom poom, 37 feem pua yog ntaub ntawv, 18 feem pua yog nyom hab nplooj ntoos, 7 feem pua yog yaas, 10 feem pua yog lwm yam xws li khoom ua si los ris tsho. Kuv xav noog koj peb lo lus noog, khib nyiab yog dab tsi? Khib nyiab kuv xav tias nws yog tej yam khoom uas yus noj tsis tag thiab yus siv tsis tag, tsis zoo siv lawm es yus muab pov tseg. Khib nyiab no yog dab tsi? Khib nyiab no yog uas tej yam khoom yus siv nim no yus yuav khoom los noj los puas yog yus xaws ris tsho los yog tej yam tw ntaub tw xov los puas yog uas tej ntawd koj tsis siv lawm koj muab nws pov tseg. Khib nyiab no mas yog los ntawm ntau ntau yam los ib yam li tej product, tej nab looj qhob noom los tej khoom haus tej yog lawv haus tas ces lawv muab pov tseg tej ntawd xwb. Xuab maj mas nws los ntawm tej khoom uas koj siv es koj tsis yuav xws li tej kaus poom pom tej zaub noj es koj noj tag koj tsis noj lawm es tsis zoo noj lawm ntawd. Peb kho lauv mas yeej yog hais tias muaj khib nyiab ntau heev na, tab sis mas peb kuj yog khaws cov khib nyiab no muab ntim rau hauv cov thoob hauv coj mus ntsaws pov tseg rau cov thoob loj. Cov khib nyiab no yog los qhov twg los? Khib nyiab na, khib nyiab na, kuv xav tias los hauv, los los mus xwb, rau qhov tias yus tej khoom noj khoom haus no rau qhov tias yus cov khoom noj khoom haus no ces yus ua los mus ces tawm yus los mus xwb. Ua ciav me kwv tij neej tsa, luag tub txawj tub ntse hais tias niaj hnub no ib txhia muab tes me quav khoom coj mus khaws qhov av faus, luag tub txawj tub ntse hais tias niaj hnub no luag muab tes me quav khoom coj mus hlawv kom ua tshauv mus ua pab yam los luag tub txawj tub ntse hais tias txawm yog li ntawd los tseem yuav ncho pa mus xyaw huab coj xyaw cua, ntshe tib neeg siv huab coj siv cua ces tseem yuav tau tu mob nrog tu ntsa kwv tij neej tsa. Tub Chib, nqa neb cov khib nyiab los pov tseg os. pov tseg rau hauv ko na. Puas muaj can, puas muaj kaus poom nyob hauv mas? Muaj nqa koj cog los rau ko, puas muaj kaus poom os? Muaj ces koj muab xaiv. Muab xaiv cov kaus poom rau ib qho, cov fwj rau ib qho na. Tas os. Xaiv kom tas nyias tso rau nyias thiaj li paub. Kuv chim koj li ne puas muaj na? Koj twb tso hauv tas los? Ok. Muab hlua hauv khi. Muab ib txoj hlua ntawm ko khi na. Tu ib txoj xwb. Ok, muab rub zoo zoo los ua ke muab khi ha. Cov ko muab coj ntxuav mas. Coj yaug mas muab tso tom ko ib tsam ces nws lo lo dab tsi hauv. Ces koj yaug ntawm ko. Tas los tsis tshuav na, cov fwj na. Muab lub ko yaug thiab na. Tau coj mus tso tod los. Cov fwj tso rau ib qho, cov kaus poom tso rau ib qho na. Kuv chim koj khi tau los? Ok, ntawm ko koj nqa mus pov tseg nram backyard. Yav tag los tiaj tshav puam yog qhov chaw luag coj tag nrho cov khib nyiab coj mus faus thiab hlawv. Kev tu khib nyiab li no feem ntau nws ua rau dej haus thiab huab cua tsis huv. Ntaub ntawv has tas yog peb pov khib nyiab li naj nub nua peb pov xwb, li 20 xyoo tom ntej no, 75 feem pua ntawm cov taj khib nyiab zoo nkaus li lub no yuav tsis txaus tso khib nyiab lawm. Lwm txoj kev siv los tu khib nyiab huv yog siv cub tawg hlawv. Txoj kev no muab khib nyiab siv hlawv ua fais fab, thiab nws nkim av tsawg zog. Txoj kev no tej qhov chaw ua ntej puab coj mus hlawv, puab yuav tau xaiv tej khoom kws yuav nchuav tau dlua tshab tawm ntawm khib nyiab xws li hlau, txhuam, av, ab yaav. Tej qhov chaw hlawv luag sau tag nrho txhua yam tsav pov rau hauv lub cub tawg. Koj hauj lwm no, koj naj nub thauj khoom khib nyiab tuaj pov tseg no? Naj nub thauj sau raws cov tsev luam, xauj ib ha, cov khoom kws puab muab pov seem rau sab nraud ces peb yuav tsum thauj khev khev tag nrho lawm. Txhua txhua hnub mas yeej ib hnub mas thauj khoom khib nyiab tuaj mas tsib rau feet li ntawd, tsib rau feet coj tuaj pov tseg. Ha na, tej thaum kawg coj lug rau ntawm qhov no tag nrho lawm los? Txhua yam li pov no hab tej hnub seem no tseem thauj tej no lo lus, tej puab hu airplanes, tej no thauj tej tom qab hab. Qhov uas muab khib nyiab los ua tau fais fab, yog muab cov khib nyiab coj los rauv rhaub dej. Thaum cov dej npau, cov pa ncho mus kiv lub tshuab uas zom fais fab khaws cia. Tom qab ntawd cov fais fab yog mus rau tib neeg siv. Thaum kawg ntawm cov khib nyiab ces tsuas tshuav tshau lawm xwb, tam sim no puab tseem mus faus, tab sis puab tseem yuav nrhav lwm txuj kev lug seb siv puas tau cov tshau no hmoov lwm yam. Txoj kev uas siv cub tawg hlawv khib nyiab yog ib txoj kev zoo zog txoj thauj coj mus pov rau tiaj tshav puam, vim nws txuag tau av. Tab sis tsa ib lub tsev tsim nuj li no tag nyiaj ntau, thiab tsis tas li, cov pa nws ncho tawm txawm yuav khoo zoo npaum cas los Nws muaj cuab kav uas huab cua tsis huv. Ntshav kev tu khib nyiab yog ib txuj kev tseem ceeb hab yeej tsis muaj hnub kws txawj kawg. Hnub twg yog tas tsis muaj tuab neeg pov khib nyiab lawm, hnub ntawd mam li suav tau tas peb dlaws tau teeb meem khib nyiab lawm ntag. Naj hnub no peb yeej tsis paub tas saud puas muaj hnub ntawd, tab sis ib qho kws peb pej xeem suav dlawg muaj peev xwm kws yuav paab tau yog qhov kws tas peb txus khib nyiab kuv tsawg. Thaum twg khib nyiab tsawg lawm, cov taj tshaav puam los kuj yuav tsis qeg, cov tsev puab siv coj lug hlawv khib nyiab los kuj yuav nchu tsawg. Qhov kws yuav ua rua dlej haus hab huab cua tsis huv los kuj yuav muaj yau zuj zus. Peb yuav pib li cas thiaj yuav txo tau peb tej khib nyiab kom tsawg? Nws muaj ntau txoj kev uas peb pej xeem sawv daws yuav paab tau thiaj yuav tseem ceeb dua qhov uas peb niaj hnub sau khib nyiab coj mus pov tseg nkaus xwb. Ntawm nuav yog cov kev kws tu khib nyiab. Ib txuj kev yog thaum yug moog yuav khoom noj, khoom naav los khoom siv, yim meem xaiv cov khoom kws muaj plhaub tsawg. Yog yug yim yuav cov khoom kws muaj plhaub ntau, cov plhaub seem, yim yuav puv ntxiv rua yug lub thoob khib nyiab xwb. Thiab yam khoom twg yog yug rov siv tau, txhob rawm mus yuav qhov tshiab los hloov es muab qhov qub pov tseg, yeej meem siv kom txog thaum siv tsis tau lawm tso. Hab yaam twg khu tau rov coj lug siv, yim meem khu, hab yaam twg txua tau ua lwm yaam, yim meem txua, txhob rawm muab pov tseg. Ib txoj ntxiv yog muab nyom thiab qub zaub qub mov nyoj ua chiv. Yog muab yus tej nyom thiab qub zaub qub mov nyoj ua chiv thiab ua av tag lawm, cov seem pov tseg rau hauv thoob khib nyiab kuj yuav sib lawm ntau. Hab yog yug khaws cov khoom kws luav nchuav tau dlua tshab xws le kaus poom, lav fwj hab ntaub ntawv, txhob muab cov khoom nuav pov xyaw mej cov khib nyiab. Yog mej muab cais hab xaa coj moog rua luas zum dlua tshab, nws yuav txu tau cov khoom mej muab pov tseg kuas tsawg ntxiv. Tsis taag le, nws tseem yuav paab txuag tej khoom nyoog kws luas yuav moog ntub los moog nqug coj lug ua kaus poom, ntawv los lav fwj. Thaum kawg kws seem cov kws yuav tsum tau muab pov tseg, txhob muab tej tshuaj nyaum xws le qub roj tso rua tsheb, tej tshuaj khu vaaj khu tsev los lwm yaam tshuaj phem pov xyaw. Tej nuav muaj cuab kaav ua rua dlej haus tsis huv. Yog peb sawv daws koom tes sib pab tu khib nyiab, koj tu koj li, kuv tu kuv li, peb yuav txuag tau lub qaab ntuj no kom huv rau peb cov tub ki nyob lawm yav pem suab. Yog le nws yuav tsim nyog rua peb txhua leej txhua tug yuav tau pib qha hab yuav tau ua tug qauv zoo rua peb cov me nyuam hab cov xeeb ntxwv txhua leej txhua tug tau kawm. Xoom Phob wb ob tug laus no mas wb kuj tu zoo thiab na, kuj tsis nyiam, ib tsis nyiam kom uas cov neeg pov ntses tsw lwj rau, ob tsis nyiam cov neeg pov cov pawm tsis rau uas tsis rau hnab zoo. Peb mas tsis nyiam cov neeg cia li tau khoom noj khoom haus li cas ces cia li xuas lub nyuag khib nyuab me me li no tso rau, cia li coj mus pov rau ces cua tuaj tshuab ces pheem lwj pheem liam ua lwj ua liam. Uas no kuv xav tias cov tuaj thauj kuj nyuaj kawg kiag thiab. Txog khoom siv sib khoom qub, xav coj mus rau luag tog lawv tshaj. Nyob li hnub nab yam no, mej siv tag, mej muab pov rau tom cov av ntawd nws puas lwj sai? Nws tsis lwj sai yog. Mej puas paub siv pes tsawg xyoo nws mam lwj tag? Tej yog siv li 20 xyoo, 20 xyoo mam lwj tag. Lub poom no yog mej haus peb xib tag pov tom cov av no puas lwj sai? Pes tsawg xyoo mam tag? Tej yog siv li 200 xyoo mam lwj tag, los yog 50 xyoo rau 100 xyoo mam lwj tag. Lub fwj no ne yog pov rau tom cov av ne, nws pes tsawg xyoo mam tag, mam lwj tag? Pes tsawg? Twg twg lam twv saib. Tshaj ntawd. Twv saib. No yog 1 lab xyoo, 1 million years, 1 lab xyoo. Ib yam nyob tom phaj ces yog yus pheej mus picnic yog, ces pheej pov tseg pawg lug tom tej xwb yog, ces ntev ntev mus ces nws lwj ua khib nyiab nyob tod yog. Yog ib leeg pov xwb tsis ntau yog, yog coob coob leej pov ne koj xav li cas puas ntau? Ntau lawm yog. Coob leej pov ces tsis ntev ces puv zus puv zus rau qhov nws lwj qeeb qeeb na yog. Ib yam lub no ne puas yog, nws lwj qeeb qeeb ne, 1 lab xyoo mam lwj tag na, ces yog 1 lab xyoo saum no peb pov ntxiv ces ntau heev tuaj lawm puas yog? Ces tsis paub tag ib zag li. Ces yog li peb yuav khu li cas? Peb tsum tau reduce, siv kom tsawg tsawg thiab txhob siv ntau ntau. Ces lawv hais no ces yus rov qab muab ntxuav ces yus rov qab siv dua. coj rov qab mus rau lawv ces lawv muab zom ua ib qho tshiab los. Tsw khoom sib, sib khoom qub, mus tso los zom rau tshiab. Yam twg tsis zoo ua tshuaj tsis txhob muab pov cog rua nub tuaj, yam twg tsis zoo ua qoob tsis txhob muab pov cog rua nub poob. Yog suav dlawg pov luaj le lub pob zeb, nws yuav swm moog thoob rua lub nplaj teb, yog suav dlawg pov luaj le tug nyuj, nws yuav swm moog thoob rua lub qab ntuj. Tsw khoom sib, sib khoom qub, xav coj mus tso los zom rau tshiab. Qe hlua tauj yug yaj, qe hlua tawm rau ntxhais, noj plawv tas xa plooj zwm dua tiaj raws li txoj cai. Txhais tau cia rau dev kawm lawm fwj kaum poom yas thiab tej ntaub ntawv tsis txhob tau cia mab suav khaws. Yog peb tsis saib peb tsis xyuas peb yuav tsis muaj lub chaw zoo los sib cuag, yog peb tsis saib peb tsis tu peb yuav tsis muaj lub chaw zoo rau peb cov me nyuam tau ncu. Txwv khoom sib, sib khoom qub, xa coj mus rau los zwm dua tshaj. Txwv khoom sib, sib khoom qub, xa coj mus rau los zwm dua tshaj. Nyob zoo, kuv yog Maiv Nyiaj Vaj. Cov khoom yus siv feem ntau yog txog thaum kawg yus muab pov tseg, tej cov vim nws siv tau tib lwm xwb, tej cov vim nws seem plaub ntsaug yus muab pov tseg. Yuav tso tau cov khoom yus muab pov tseg kom tsau, txhob yuav yam uas siv tau tib lwm xwb, ib yam li cov ntawv no thiab txoj phuam no. Txoj phuam no yuav zoo dua vim yus siv tau nws dua, tsis zoo li cov ntawv no siv tib lwm xwb ces muab pov tseg hauv thoob kij nyab lawm. Ib yam ntxiv txhob yuav yam seem plhob ntau, pis txwm tshoob tsis pug lug no nyob hauv lub khob thiab lub tsis muaj dab tsi qhwv. Ob yam no ntsauj nqi sib npaug tab sis lub tsis muaj dab tsi qhwv yuav zoo dua, vim tom qab noj tag lawm tso seem tawv pov tseg xwb. Ho lub nyob hauv khob seem lub khob yas thiab tseem seem tawv ua lawv chais ua ntej lawm. Yog yus xav txog tej kev no ua ntej yus mus yuav ib yam dab tsi yuav pab txov tau cov khoom yus muab pov tseg lawm ntau heev. Kuv nam has tas thaum nyob Nplog teb nab zaj npaj, pob tawb hab aub kawm moog kaam kab kaam kws hab ntim khoom coj lug tsev. Yog tas peb sawv dlawg nyob teb chaws no nab zaj npaj pob tawb moog ntim khoom, peb yuav txug tau cov nab pob pub peb tawm khw hab tsis muab pov tseg. Ntawm no yog kev siv khoom qub. Cov xov yas no yog cov uas tej kab khw muab pov tseg lawm. Kawm Vaj khaws rov los thiab ua pob tawb rau nws cov phooj ywg tau siv. Chiv thawj tias yog poj niam ua hauj lwm tom company neeg ces nws muab los ces cov neeg ho paub ces cov neeg ho nqa tuaj. Nam txiv kwv tij neej tsa sawv dlawg coj tuaj paab hab rau sawv dlawg tau siv hab tus twg muaj ncau los coj tuaj paab hab es tso faib lub puav ib leeg yuav lub puav siv xwb ho yuav kom hab tau ntau ib muag nplua nuj mas teb chaws no tsis yog ua machine ho yog nws ua txhais teg ua xwb mas yeej nyuaj kawg nkaus. Koj hab tau ib lub no ces qhov rau teg mej lub tag no ces yuav tsum ib as thiv no koj tsuas hab tau los ob lub los peb lub xwb mas nws yuav hab tsis tau li kws machine ua yuav ib hnub pawg qhov luv tej tsis muaj li lub. Cov thawv loj seem plaub tsawg dua cov thawv me. Yog muab luj kom ntim txhuv sib luag hnab 100 pound yuav seem plaub tsawg dua ob hnab 50 pound los 20 hnab 5 pound. Kuv yog Ntxhoo Ham, hnub no kuv muaj dab tsi qha mej. Mej saib ntawm nuav, ntawm nuav yog ib pob kua tov dlej txiv hmab txiv ntoo, ntawm nuav yog rau pob txiv hmab txiv ntoo, ob yam nuav muab dlej sib npaug. Thaum koj muab pob kua tov dlej nuav tov, nws yuav tau npaum li nuav. Kuv muaj sib luag li rau pob thawv dlej me aiv nuav. Thaum tuaj nws ho tau lawm, mej sib sib tshuav tab sis sawv dlawg li lauj. Thaum hau taag lawm pob dlej tau seem tuab pob pov tseg xwb, cov thawj dlej mis aiv seem li rau pob dlaag. Tsi taag li ntawd pob dlej tod kuj pheej yig dlua rau pob txiv hmab txiv ntoo. Cia kuv piav rau nej txog peb tus txiv Xab thiab dab Xwm. Nkawd ob leeg muaj plaub hau txiv tib yam. Thaum txiv Xab chais nws cov, nws mus yuav ib rab uas kav nws siv ntev los chais. Thaum dab Xwm chais nws li, nws mus yuav cov siv tas pov tseg. Ib hlis tas, ob hlis dhau mus, txiv Xab tseem siv nws rab kub, ho dab Xwm nyob zoo mus yuav dua cov tshiab. Thaum kawg txiv Xab tsis muaj tsi pov tseg, ho dab Xwm muaj tsheej hnab pov tseg. Nyob zoo, kuv lub npe yog Tseeb Tsim Lis Foom. Feem ntau cov ntawv khau xab nas mas peb yeej tsis siv, nws tsuas siv tsev xwb. Yog nej xav kom lawv tsis txhob xa cov ntawv khau xab nas ntawd tuaj rau nej ntxiv ces nej tsum muab ib daim ntawv li no es sau, Please remove my name from mailing list. Ces sau nej lub npe thiab chaw nyob rau nram qab ces muab ntim hauv ib lub hnab ntawv es xa mus rau Mail Preference Service, Direct Marketing Association, 11 West 42 Street, P.O. Box 3861, New York City, NY 101633861. Ntawm no yog ib tug tub nws nyam khaws kaus poom coj mus nchuav tshab, peb sim nrog nws tham seb vim li cas nws khaws. Yus tau recycle thiab tau qhov tau khaws no es kom khib nyiab tsaug zog es khib nyiab coj kim kim thiab ua no kom cov av thiaj zoo thiab muab pov khib nyiab ces cov no lawv tsis lwj ces nws ua khib nyiab ntau ntau. Yog cov no yus coj mus muag ces tau nyiaj siv thiab. Ntawm no mus yog lus tau huam yuav hais ntuas rau peb tsoom Hmoob uas tuaj poob nyob rau Amelikas kom paub tag los yog paub thoob nyob tuam nroog uas yog chaw loj, tej khoom noj los yog khoom siv, txhob lam hli rau hauv tej av, thov nej nqa txhawb kom muaj chaw. Tej thawv ntawv los yog poom roj tsis zoo noj tab sis zoo siv, tshuav yuav kiv ua tau ntau tom cia rau cov tom qab tau siv. Yog peb tsis sib pab ceev cia, ntuj yuav qhia vim nws txawj tas, hais tsis dag thaum nyob Nplog teb. Ua neej ces txhob zoo ywj siab, zoo nuj xiab los txhob pov tseg, tsis cia li tseem txhuam ntais hlawv, pab taws sawv oob niaj txhia chaw. Txog thaum kawg ces ciab quav pob, tub ki loj ces tsis paub nyob, vim muaj mob tshwm tuaj ntau yam. Ho yuav tham kev nyob Amelikas, thov nej nqa tej khoom tsis siv coj mus hliv rau hauv tej thawv, nqa mus txawb kom raws caij nyoog, li tswv nroog tau teem nej tseg, luag thiaj li yuav muab thauj mus, yuav coj mus tsis dua hom tshiab, kom muaj cia rau tej xeeb ntxwv yug los tshwm rau tiam tom qab. Hais nej tshab tej khaub ncaws qub, peb tej tub los yog tej ntxhais, muaj qee daim uas lawv tsis hnav, nqa mus pab rau hauv tej church, luag yuav khaws coj mus hnav dua. Ho hais ntxuag rau nej tej roj uas tsis noj los yog tsis siv, txhob muab hliv rau hauv kais dej, tsam ntsis ces nws ho khov nkoog. Cov tswv nroog tsis pub nej hliv tej khoom siv xws li roj uas rau kais dej los yog hoob nab, tsam ntws tshab rau tej dej loj ces muaj mob tshwm rau sawv daws. Nej cov yawg los yog cov niam, sib cog tiam es pab nrog hais rau tej ntxhais los yog tej tub, kom pab tu raws li hais no ces zoo xwb tiag Hmoob. Txog khoom siv, siv khoom qub, xa coj mus rau luag thaum ntawd tshaj. Nyob zoo, kuv yog Xub Thoj, tod yog kuv tus kwv Zem. Nyob zoo. Wb yuav qhia nej txog yuav muab cov nplooj qhua nyom thiab zaub mov seem coj los nyob ua chiv. Nej puas paub tias 36 feem pua ntawm cov khoom yuav muab pov tseg ntawd yog nplooj qhua nyom thiab zaub mov seem? Li ntawd ntaub ntawv hais tias 1,000 thiab 200 phaus ntawm cov khib nyiab yuav muab pov tseg ntawd yog nplooj qhua nyom thiab zaub mov seem. Yog li ntawd 1,000 thiab 200 phaus hnyav npaum li cas? Ces kuv mam qhia nej. Hnab txhuv no muaj 100 phaus, yog tias ib xyoo ib tug neeg twg muab pov tseg li 1,000 thiab 200 phaus no nws yuav hnyav npaum li cas? Yuav pov tseg li 12 hnab no puas hnyav? Koj xav puas hnyav, koj xav nqa. Tau, cov neeg muaj zog li koj nqa xwb tau. Ua tsaug. Hauv lub xeev no luag muaj kev cai lij choj txwv sawv daws tsis pub muab nplooj ntoo hlawv, tsis pub muab nyom thiab nplooj ntoo coj mus xyaw khib nyiab pov tseg. Yog nej muab rau luag tej thauj los lawv thauj mus txog tod lawv coj mus nyob ua chiv tib yam thiab xwb. Ib co tib neeg lawv thiaj xum ua no muab cov nplooj ntoo qhuav nyom no thiab zaub mov seem lawv coj mus ua nyob ua chiv lawv tus kheej tom qab tsib taug. Es yog yuav nyob ua chiv no yuav li cas thiaj nyob tau? Kuv thiab Zem mam qhia nej. Ua ntej tshaj plaws mas nej tos kom nej cov nyom tuaj li ntshe peb los plaub nti tso nej mam muab txiav. Qhov zoo ces yog nej tsis txiav nej txhob xuas hnab ntim li, nej cia tso nws nyob tej av no. Ua li ntawd mas qhov thib ib nws zoo rau qhov ua ntawd koj cov nyom hauv qab nws thiaj muaj chiv nws thiaj zoo tuaj na. Ho yog koj ua li ntawd tas, ua ntawd ces cov nyom lawv thiaj ua, cov nyom koj txiav ntawd nws thiaj tuav lab yam av zoo, tuav lab yam av zoo ua ntawd. Los qhov thib peb no ces ua ntawd cov tej no thiaj txias txias thiaj zoo zoo tuaj rau cov nyom me me hauv. Ntawd tas no thiab koj tseem tseg nyiaj rau qhov koj ua li ntawd koj thiaj tsis ntiav neeg tuaj khaws koj ces khib nyiab. Yog koj tsis xav ua li ntawd los koj ua li kuv ua no tau. Koj muab koj cov nyom tseg koj coj mus ua chiv li no xwb, ua nyaj nyaj xwb, nej los tom no kuv qhia. Qhov xub xub thawj no mas yog koj yuav ua li no koj nrhiav plaub daim txhia coj los sib teeb ua ke li no xwb. Ua li no koj muab koj tej nyom tej av tej, koj tej nplooj ntoo los tsis koj coj los tso hauv no los yeej tau tas li. Cov qab ntsoov, ib vas thiv twg yuav tau do, muaj do ib zaug rau qhov nyob hauv plawv nws kub kub heev ces yog tus twg kub ces yog ntawd lwj ces tau muab do kom cov tshiab los nyob hauv muab sib ntxeev sib ntxeev kom no nws ua no nws thiaj li ua no lwj sai. Ib xyoos tom qab nej cov chiv uas nej muab nyob nws zoo nkaus li cov no, tus twg zoo li no yus coj mus siv rau tom teb tau tib yam, ib yam li cov tom tab laj yus mus yuav yuav los yog yus mus ua, yus muab yus cov nyom thiab nplooj qhua coj los nyob ua chiv, ces yus kuj tsis tau xiam nyiaj mus yuav tom tab laj coj los. Cov nyom peb nyob no coj los tso tom teb kua tau peb cov zaub ntsuab xiab mos nyoos ib yam li cov no. Zaj duab dhau los yog ua los ntawm kev koom siab hauv xov tooj cua KTCI tshooj 17. Nyiaj txiag pab ua zaj duab no yog los ntawm The Office of Environmental Assistance.